Bhuel, a Chriostóir, tá muid anseo, tá muid anseo. Deireadh chúrsa D, deireadh an tsamhraidh. Ainmnithe don challenge seo. A Thiarna Dia, tá súil agam go bhfuil an t-uisce sin sách fuar! Cén t-ainm thusa? Ian McGowan. Ian McGowan, ó. Leaid deas é Ian. Bhuel, níl fhios a'msa. Yeah, yeah, caithimse cónaí leis an leaid a d'ainmnigh mise, Caomhán. Fan go bhfuilimse sa mbaile, yeah. Fan go bhfuil, bhfuil tú réidh lena aghaidh? Man. Yeah, go bhfuil sé. Right. Bhfuil tú réidh? Bhfuil sibh réidh? Tá muid réidh! Mór an spórt é seo, lads! Now, ainmnigh duine éicint tusa. Tá dream amháin ar intinn a'msa. Cúrsa D! An chéad duine a bhí ainmnithe againn ná. An dara duine ná. Agus an tríú duine ná. Agus ná déanaigí dearmad bhur gcuid airgid a chur ar aghaidh go dtí an Irish Motor Neuron Disease Association.